Horen Sing Bey ke lake hemprek alam pu abangke, haladak ke aning apok ta mathadamde, muthe alang mandi abangke tangka ajoine aphansi alangli ke MP thurlo, lake rat aphan kepalu. Lasi to nanglitum media akorte atum aphan chorolo, nanglitum la-an ajo apor sitame nelitum ladak kachingrum along nanglitum kevang thek apot. Lasi ansose nanglitum aphan sitame arnam hirjume padona. Lasi nelitum pini ave ladak la-an ajo apor ta dak kanghon pu abang telo. Nelitum APHLC Central Committee Youth Wing ahin pen je bike rally kebipon. Laso bike rally kebipon ke lake Central Committee pensi nelitum aphan nangpingkhatlo. Laso Central Committee nangpingkhat ateng pensi Central Youth atum ta pini Diphu pen nangbarsi pini dak non ajo an dak Duar Bagori, 26 nong Duar Bagori an nangpalepo. Laso asai angdeng kedengpon nangkok ke kopilo ma pute Karbi Anglong kepajok nangji. Karbi Anglong pajok nangji pute kopi aphansi pajok nangpo? Pini Sixth Schedule aron ateng pen Council kechari atum ha District Council longlo pen pini arni ta Sixth Schedule aron ateng pen otthip thelang. Laso Sixth Schedule aron ateng pen otthip the ajoinesi pini Karbi atum keduk kesung kepho nang, Karbi atum pini mekkri kebu nang, Karbi atum pini kethi nang. Laso apotsi nelitum APHLC abangke pini Karbi Anglong aphan pajok nang pute kopilo kepajok nangji ke? Ilitum isi abangke ahoi adui cheraikom nangpo, keche kebe atum aphan voter list ingthan nangpo, lapen keche kebe atum aphan trading license, lapen ke ilitum la voreng an sitame ilitum ladak Karbi Anglong along ke nangpaklemdun longledetji aphansi APHLC pen ke mantune pen sitame laso asai angdeng dengponbomlo. Sitame non ruling atum sitame laso a Sixth Schedule pangtang abangke methang Sixth Schedule aron kachinine ajoinesi pini Karbi Anglong abangke ilitum aphong aphong kesung kechetong nang. Lasi non het jong sitame ilitum theklonglo. PGR, VGR longle alam sitame kopi apotlo pute lake Sixth Schedule aron ateng pen otthip the apotlo. Lasi non MP election nanglepo, lasi Karbi Anglong arat do-an, district kethom Karbi atum do-an sitame ning isivet pen kedo pen non kevangji election abangke MP akehai sar aphan pahaivek nangpo, anlote Karbi Anglong jok unpo, ilitum akemang ahemphek ta kelonglo, lapen khei kesung ta kejoklo, lapen ilitum do-an sitame voreng an ta ilitum cherai longpo, lapen rengdok rengni dolongpo pu. Laso ining kethe kedam pen ako ahok ta ahoklo, ilitum asar keklemvekpo. Laso ajoinesi la bike rally kebipon abangke lake birta kepidak je Karbi Anglong arat atum atok ano kedo atum aphan an sitame cheroktok pen dosi mo election arni ke manghu hepin pen Karbi Anglong aphan chepajok nangji pute APHLC aphan pahai nangpo pu laso asai angdeng kedeng program si laso bike rally ta bipon nangkoklo.